yir tḥerci akked tɣuraḍ. Deg wacḥal n zzman aya akka ɣer deffir, deg yiwet n tmurt d tacebḥant tezga-d gar idurar d yeskul lxir, kra wi tt-iẓran yessaram ad iqqim din ur s-iṭṭixxir. Imezdaɣ-is akk d imdanen lɛali yelhan, yal yiwen deg wacu i yettidir. Dɣa ssuq-nsen dima yeɛmer, yeččaray, yettmaray, kra yellan yettnuz dinna ala lmut. Gar imezdaɣ n tmurt-agi, yella yiwen ilemẓi d axerraz ixeddem ṣṣebbaḍ, isem-is Zawi. Lḥirfa-agi ilmed-itt-id ɣer baba-s, netta daɣen iwret-itt-id ɣer imawlan-is d lejdud-is. Ɣas akken deg tmurt-nni llan aṭas ixerrazen, d acu kan Zawi ifaz fell-asen. D ayen i ǧǧan tiget imezdaɣ n tmurt-nni ɣur-s kan ay d-ttasen. Lemmi d ayen ur yessekf ara, yectaq a wi qqimen. Imi ẓran leqdic-is iqnunec yeqwem, irni ixeddem s ṣṣfa d nniya, yettaggad leḥram. Lameɛna ɣer daxel n wul-is wellah ar yeɛya deg uxeddim-ayini, yessaram ad tfak fell-as lfuḥ isebbaḍ n medden, ad tbeddel fell-as. Dɣa deg teswiɛt ɣer tayeḍ kan ad iruḥ deg-sent ad t-awint tirguzal, ad issaram a wi llan d amnay, ad iffeɣ deg tmurt ɣer tayeḍ, deg ṭṭrad ɣer wayeḍ, ad irfed agestur-is, ad ittnaɣ d iserdasen n yeɛdawen-is akked yergazen yuɛren. Dɣa s wakka kan ara yaweḍ ɣer wayen issaram, ibɣa sɛel n cciɛa ad yali ccan-is, issaram a wi qerrben ɣer sselṭan ad s-ifk yelli-s. Armi d yiwen wass, Zawi iɛzem-d tirga-nni ad yaweḍ ɣur-sent, ittxemmim amek ara ibeddel tudert-is, ur ittɣamay ara kan akken. D acu kan, awufan s teḥlalt, mačči s tḥilat akked lekdeb, dɣa dima ittmektay-d lewṣaya n baba-s f tidet. Ixemmem, ixemmem, lammi d-yufa tifrat. Ikker imir imir isekkeṛ tawwurt, d abrid n nican ɣer ssuq. Isɣa-d yiwet n tekkest d tameqqrant n tkemmart neɣ morceau ufermaj, isemttutlay-it deg uceṭṭiḍ, yuɣal-d s-yes axxam. Ijmeɛ-it akken imir acḥal n wussan ur isteqsa fell-as, lammi s-issejba, yufa-t ittfuḥ ilebbu d tikeččawin neɣ d tiwekkiwin. Iger imir ɣer usebbaḍ-is, iddem-it-id, ibda yekkat s-yes tiwekkiwin-nni, irwa s lbeṭ zzi-sent. Wwet, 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 ta yenɣa-tt, ta yeslefeɣ-itt, ta yejreḥ-itt, ur d-iǧǧi zzi-sent yiwet s wamek i t-issers. Ssin akken imir, iddem-d taxriḍt-is d kra wayen ijmeɛ d idrimen, iṭṭef abrid-is ssin ssin, iqqel almi d ssuq, yuɣ-d lqecc userdas neɣ uɛsekri d icebḥanen, d ayen ara iles deg iḍarren-is alma d aqerruy-is. Dɣa yerna-d agestur neɣ asekkin akked ujewwaq annect-ilat, i wakken ara d-ibin yesɛa lhiba, am akken zeɛma zeɛma d tidet d aserdas, ad isewhem agellid n tmurt neɣ sselṭan-nni, ad t-id-iqerreb ɣur-s. Netta ladɣa deg wasmi d-ilul ur innuɣ, ur inɣi, anagar ayen inɣa d tikeččawin neɣ d tiwekkawin-nni deg tkemmart, deg ufermaj. Xerṣum i wakken ara iḥerz iman-is, ur t-ittxuṣṣu kra deg ubrid-is, igla-d s imassen neɣ dduzan s wacu i yuɣ tanumi ixeddem s-yes-sen ṣṣebbaḍ. Yuɣ-d lxiṭ d tsinit n lexraza, akken daɣen i d-yuɣ kra n tfiẓẓa i usenṭeṭ, d tjuṭṭuṭ d tameẓyant neɣ l'éponge s wacu i yella iseffeḍ isebbaḍen akked yifzimen-nsen. Mebla ma yettu ad yawi d acu ara yečč, isɣa-d aɣrum d kra n tkemmart neɣ afermaj. Armi d-iqqel ɣer tḥanut-is, irsa lqecc-nni akk i d-yuɣ akkenni, yerra-d akk ayen i s-ilezmen deg useyres, iɛelleq ajewwaq-nni ɣer tayet-is, agestur-nni neɣ asekkin-nni deg waggus-is, iseqnunec-d akk iman-is, a sidi n baba-inu, xerṣum ittbin-d amzun d tidet d aserdas. Ssin ssin iṭṭef abrid-is ɣer ssraya n sselṭan, ul-is yeččur d asirem i wakken ara t-irr sselṭan d yiwen deg iɣallen n laman-is neɣ deg iɛessasen-is ad t-id-iqerreb ɣur-s. Mi yewweḍ ɣer tewwurt n ssraya-nni ur ixuṭ deg yiwen, issuter deg iɛessasen-nni ad s-ldin tawwurt, ad rnun ad ddun yid-s ad iẓer sselṭan, xerṣum iggar iqudimen iteddu s tfenṭazit, am akken d yiwen zi-sen. Armi d-ikcem, ibedd-d zdat sselṭan udem ɣer wudem, tuɣ yufa-t-id yella yettmeslay, yettemcawar akked widak i d-iḥeḍren ɣur-s. Zawi iɛell-d lhiba i yiman-is, iwet agṭar-is, irfed afus-is, ifka-yas-d azul aserdasi i ugellid. Agellid-nni yettbin-as-d userdas-ayi d aweɛran mačči d kra. Lemmi yedduqqes seg wazul-nni i s-d-iɛell akken, yugad-it, ittergigi zzi-s. Yewhem d acu d wayi. Lemmi d-issawel Zawi, ikkes-as-d aycan-nni d urgigi-nni. Nni-as: "Nekk a sidi sselṭan d yiwen deg iserdasen-ik. Usiɣ-d ass-a ad sebbleɣ iman-iw i ugellid-iw d tmurt-iw, aql-in ddaw ufus-ik." Ma teḥwaǧeḍ-iyi aql-i zdat-k a sidi sselṭan. Nekk ur ttaggadeɣ ur ttḥezzibeɣ, ama d lmut ama d iɛdawen. Akken yebɣu yas-d weɛdaw meqqer neɣ yewɛer nekk ɣur-i yeshel, ad t-nɣeɣ am akken d turart ay tturareɣ. Ma gulleɣ-ak ur ḥniteɣ, acḥal n terwiḥin ay nɣiɣ, acḥal ay slefɣeɣ, acḥal ay jerḥeɣ deg ussan iɛeddan. Netta ladɣa iqsed-d tikeččawin. Sselṭan n imir yefṛeḥ, incerreḥ, yenna-yas deg wul-is: "Amma lxir-iw a ziɣ sɛiɣ irgazen izemren ara iḥadden f tmurt-nsen d ugellid-nsen." Ula d yelli-s n sselṭan-nni tumen-it, tettɣil d tidet, teṭṭal-d ɣur-s tewhem zzi-s. Kra kan akka issawel-d sselṭan, nni-as: "Ih, wellah ar tesmektaḍ-iyi-d. Ɣur-neɣ yiwen weɣbel annect-ilat deg tmurt-nneɣ izzenz fell-i iṭes. D yiwen am kečč kan ara s-izemren ad t-ikkes." Irra-yas-d Zawi s temɣawla. Nni-as: "D acu-t, d acu-t weɣbel-a a sidi sselṭan? Nniɣ-awen ayen yellan yewɛer d nekk ara t-iqablen, ur ttaggadet ara." Ikemmel ugellid-nni deg wawal-is. Nni-as: "Nniɣ-ak illa yiwen uterras annect n leɛǧeb, d awaɣezniw annect-ilat deffir wedrar-ayi zdat temdint-nneɣ. Ixdem axeṣṣar, kra wi d-iɛeddan zdat-s ur islik ara. Iǧhed amzun d ilef, yiwen ur s-izmir. Isqiṭṭiɛ-d imeddan, ittɛerri-hen, ittnuɣi-hen. Isers-d rrehban deg tmurt, acḥal aya tura igguma ifek talwit. Ala kečč ay ẓriɣ deg iserdasen-iw ur ttaggaden ara. Tzemreḍ yeɛni ad ɣ-tekkseḍ deg ubrid?" Yerra-yas-d Zawi axerraz. Nni-as: "Miḥeq zemreɣ a sidi sselṭan, ih. Ad d-sebbleɣ tarwiḥt-iw bac ad ḥaddeɣ fell-ak a sidi, nekk ur ttaggadeɣ ara lmut. Wa yettqarṭ akka ihwel imdanen, nekk ɣur-i d kra ur ulli, d ayen fessusen fell-i maṭi maṭi. D acu kan a sidi sselṭan, ɣur-i yiwen n ccerṭ ma la yi-tqebleḍ." Nni-as sselṭan: "D acu-t?" Yerra-yas-d Zawi axerraz. Nni-as: "Ma la ssawḍeɣ nɣiɣ waɣzen-ayini, kkseɣ-awen aɣbel, ssutureɣ deg-k ad yi-tefkeḍ yelli-k a sidi sselṭan." Yerra-yas-d sselṭan. Nni-as: "Yelli ur tt-ttakeɣ ara i urgaz i yuklalen. Ma la tekkseḍ aɣbel-ayi, attan d agla-k. Atan fkiɣ-ak-d awal. Ruḥ i sslam n Rebbi." Zawi imir ibeqqa did-sen sslam. Azekka-ya, ṣṣbeḥ zik zik i d-yuki, i d-idkul, iṭṭef abrid-is nnican ɣer wedrar-nni, anda i yettili akken leɛǧeb-nni d-issersen qawsas f medden. Dɣa leɛǧeb umexluq-nni yettidir deg yiwet n ssraya d taqburt, d taqdimt, i d-izgan deg tqinṭuct n yiwen wedrar d aɛlayan deffir temdint-nni. Zawi ur iḥṣa ara belli abrid ittawin ɣur-s ɣezzif yerna yezzi, yewɛer nezzeh nezzeh, iččur d tisawnin akked teksarin. Anagar i d-icerreq yiṭij akked ɛeyyu n tikli, Zawi yuli-yas nnefs, ccfent-t tidiwin. Dɣa ula d lqecc-nni aẓayan iḥezqen fell-as ikemmel-as. Lemmi d-iɛedda f yeɣzer, iḥbes-d dinna cwiṭ ad isew, ad issired, ad irn ad isgunfu, ad d-irr kra n nnefs. Akken kan i yeswa kra n tjeɣɣimin n waman, rsant-d wallen-is swaswa f uxxam umexluq-nni amesbaṭel ameqqran. Dɣa yettbin-d akken f lebɛid d ucemmit yessewḥac, hruran-d iɣerban-is. Ibda yettali tasawent n imir s kra kra, dɣa tebda-t-id tugdi, tettali-t-id, tettbin-d f wudem-is, ttergigint tgecrar-is, ziɣ lkuraj-nni akked tfenṭazit-nni d-issken i sselṭan d ayen yewwi-ten yeɣzer. Yestewḥec tura mi d-yufa iman-is deg teẓgi, ama ɣas mi ara d-ittmektay tidyanin-nni akk i d-ttɛawaden f umexluq-nni. Qqaren-d izmer ad d-iddem amdan ad t-iɛebjeḍ s yiwen ufus ad t-isferčex, iggar-ihen imir deg yiwet n teccuyt annect-ilatt akken terkem. Alamma yewwa weksum-nsen, ad hen-ičč, ad d-iṭeyyec imir iɣsan-nsen deffir ṣṣur. Dɣa llan wid i d-iqqaren daɣen isɛa yiwen uɛeẓẓay neɣ yiwen uqezzul annect-ilat. Win i yewta s-yes abrid kan ad iqundel din, maɛac ad ičč aɣrum. Ihi Zawi, kra i irennu yettmektay-d tilufa-yi, i trennu fell-as tugdi d lweḥc. Dɣa netta yessen iman-is, iẓra leɛyub-is. Indem d acu i t-iwwin ad d-izuɣ zdat sselṭan akked yelli-s. Ittmeslay imir d yiman-is, ittṣebbir-d ul-is. Iqqar-as: "Ɣas amexluq-ayi yugar-iyi deg tezmert d iɣallen, ahat ad yili deg wacu ara t-ɣelbeɣ nekki, ɣad ila t-ugareɣ s tektiwin akked tḥerci." Xerṣum Zawi s iɣil i t-refden iṭarren-is. Iteddu kan iṭallay akka ula akka, isbedd timeẓẓuɣin-is, ismeḥsis, irwa s berquqec s wallen-is anza ara d-ibin waɣzen-nni. Yuggad ma yefra seg ḥedd n tɣemrin netta ur t-id-iẓer ara almi wejmiḍ. Iṭall, iṭall akka ula akka ur s-d-iban kra. Nni-as: "Awah, a ziɣ kra ur yelli, anagar i ssedhaceɣ kan deg iman-iw. Meqqar ad qqimeɣ cwiṭ, ad sgunfuɣ, ad steɛfuɣ, ad rnuɣ ad ččeɣ kra uɣrum, lhar lluẓeɣ. Deg sin akken ad d-iɛel Rebbi ttawil, wissen ay d-asent kra n taktiwin ara s-xedmeɣ i waɣzen-nni." Iqqim imir f yiwen weẓru, issers-d iqeccucen-is, ajewwaq-is d ugestur-is, yerra ɣer usyers-is, iddem-d tiḥdert n lmeṭluɛ, neɣ tamtunt akken i s-qqaren deg kra n temnaḍin n Leqbayel, irna yeddem-d daɣen kra n tkemmart neɣ afermaj s wacu ara iǧewwez. Xersum aqemmuc-is itett, allaɣ-is ittxemmim wacu lɛefsa ara s-d-yawi waɣzen-nni. Talqa n lmeṭluɛ-nni neɣ n temtunt-nni, imi ara tt-id-ikkes ur tt-iṭeyyir ara, iskerbubuy-itt s ifassen-is, ittɛeddil zzi-s tikurin d tiquranin amzun d idɣaɣen, d iblaṭen. Lami d kra n cwiṭ kan akka, ibeddu yetteɣlay yiṭij. Zawi isla-d i lheffa iṭerren lmi tzelzel lqaɛa, tthuzzun icigwan n ṭṭjur, iṭaṭ ssusmen ur ččewčiwen ara. Zawi imir idduqqes, iddefdef wul-is, iẓra belli d win i d-iwṭan. Akken kan i ineggez ad irwel, iqqel-d uqerruy-is deg uɛebbuḍ uɣuliw-nni. Mi t-id-berqent wallen-is, iẓra tikkelt tamezwarut kan idhec, ur s-iqqim kra. Immug annect n leɛǧeb Rebbi, i yeɛlay, i yezhur, i yeǧhed. Deg wasmi d-ilul ur iẓri lmetl-is. Iɛeyyeḍ-d fell-as akken s taɣect d tazurant: "Iṭṭef-ik ufus-iw, d acu i k-d-iwwin ɣer da?" Zawi ijmeɛ-d kra wayen ilan zzi-s d tirrugza, d lkuraj, ibɣa ad d-irr i yiman-is tissas, irra-yas-d: "D acu i terriḍ akka iman-ik? Tettɣileḍ yeɛni ugadeɣ-k? Swaswa ɣur-k i d-usiɣ. Acḥal n yemdanen i tenɣiḍ, acḥal i tjerḥeḍ, i tettḥeqqireḍ lɣaci kra wi d-iɛeddan ssayi? Nekk mačči am widak. Nekk idɣaɣen, iblaṭen sdegdigeɣ-ten. Wali, wali amek ara k-xedmeɣ." Netta ladɣa ɣur-s takurt n tleqqa n weɣrum deg ufus-is, irra iman-is am akken d adɣaɣ i d-iddem deg lqaɛa. Irfed takurt-nni, iskuna-yas-tt-id ɣer wudem-is, isseftutus-itt. Kan winna yewhem, ittɣil d tidet d adɣaɣ i yesseftutus s ufus-is. Texdem-as deg uqerruy-is imir, iǧǧa-t ur t-inɣi ara. Inna-yas: "Kečč akka ḥwajeɣ, aya dduṭ yid axxam." Dɣa Zawi ur s-iqqim ucemma deg tugdi d ddhican, d acu kan iɛell lkuraj, ur s-d-issken ara tugdi-ines i umexluq-nni. Ama ɣas mi t-yumen belli isseftutus adɣaɣ, isɛa d asirem, mi s-ifaq belli ixuṣ deg tḥerci. Idda-d yid-s imir, iteddu iggar iṭarren-is, ala Rebbi i iɛelmen d acu i t-id-ittrajun. Dɣa kra i iteddu deg ubrid, winna iddeqqic-it-id ɣer deffir. Mebla ccek ad t-iqqen ur s-d-ittserriḥ ara alma yemmut din. Zawi ittali deg tseddarin-nni kan, iṭṭalay-d ɣer deffir, win iqqar-as mazal. Ibɣa ad t-issali d asawen maṭi, maṭi ur ittaf ara akk abrid ad irwel. Ulin, ulin, ulin imir, alarmi wwḍen ɣer texxamt-nni. Tesseḍlem tendukma terna teɣmel amzun d lɣar n luḥuc, la cekk ur tt-id-ikeččem ara yiṭij. Amexluq-nni iddem aɣemǧi iḥerrek akaṣrun-is, inna-yas: "Awah, lmerqa-yi d tasemmaḍt, siwa ma ceɛleɣ-d times ad tt-id-sseḥmuɣ." Aya dduṭ tura ad d-nawi isɣaren. Ruḥen-d, amexluq-nni issezwar-d Zawi, yeggra-d netta yeṭṭafar deffir-s, ma d Zawi axerraz, kra i iteddu allaɣ-is ittxemmim kan ɣef tifrat, ma tella kra n tḥerci d kra n leɛfayes s wacu ara iɣleb aɣuliw-nni ad d-isellek iman-is. Dima yekkat amek ara s-d-issken belli d netta i t-iɣelben. Taswiɛt kan izwar-d aɣuliw-nni s kra iqudimen, yuzzel ɣer yiwet n ttejra. Inna-yas: "Yeɛni wacu i tettɛeṭṭibeḍ iman-ik, tesruḥayeḍ di lweqt-ik? Ha-tt-ay ttejra-yi, zemreɣ ad tt-id-qelɛeɣ s ifassen-iw tura yakan." Waɣzen-nni ur ibɣi ara ad s-ifk tagnit ad d-issken iman-is belli yugar-it deg tezmert, nniya. Yumen-it belli d tidet izmer ad d-iqleɛ ttejra-nni. Inna-yas: "Ala, ala, eǧǧ-itt kan akken tella. Icaṭ-iyi ma jemɛeɣ-d kra yesɣaren deg lqaɛa." Inna-yas uxerraz-nni: "Akken i k-yehwa." Iṭṭfer-d imir deffir-s, irra iman-is am akken ur iḍerru ucemma, netta ladɣa drus tilaq ɣlint-d tuyat-is. Iṭṭaxer-as imir ijmeɛ-d isɣaren, incerreh mi tbeddu lɛefsa-ines tettett kra kra. Ibeddu yettfiqas i tmesmart-is, ɣas akken yeǧhed meqqer ugerbuz-is, lameɛna allaɣ-is aziɣ d ilem. Inna-yas deg wul-is: "Ihi ma la ṭṭfeɣ deg tḥerci-inu, ur s-d-ssekneɣ ara tugdi-inu, mebla ccek ɣer taggara nekk ara t-iɣelben." Lami d-wwḍen daɣen ɣer texxamt-nni n talast, Zawi ihegga-yas-d yiwet n lɛefsa nnaṭnin. Iddem-d yiwet n tkurt n tleqqa weɣrum-nni d-iwakken yid-s, isebzi-tt deg waman, iffer-itt deg ufus-is. Ma d afus nnaṭnin, igra iddem-d yiwen deg yesɣaren-nni d-iwakken umexluq-nni, yenna-yas: "D acu d isɣaren-ayi? Atan d izegzawen ur qquren ara. Wala amek ara t-ẓmiɣ ad d-ibri waman." Iɛṣer asɣar-nni kan ttengayen-d waman. Amexluq-nni cerɛen-is idhec, yewhem. Ittɣil d tidet deg usɣar-nni ttengayen waman-nni, netta ladɣa deg tkurt n urekti i yessebzi akken uqbel. Ikellex-as daɣen zawi tikkelt-ayi. Aɣuliw-nni yuli-t-id ufeqqiɛ. Nni-as: "Terriḍ iman-ik ihi tḥerceḍ tessneḍ. Iyya-d ihi ad nurar tiddas neɣ icahen, ayen imi qqaren jeu d'échecs." Nni-as: "Din ara tbin tḥerci, ad k-sekneɣ." Xaṭer aɣuliw-ayi irra iman-is issen, dima yetturar-it. Iwwi-t-id ɣer texxamt nniḍen anida awensis yerra-t d annar i turart-ayi. Bdan turart, amexluq-nni issufeɣ-d yiwen deg ipyunen-is s tfenṭazit, irna s wesɣar, ittɣil yiwen ur s-izmir. Zawi axerraz, ixdem daɣen akken i yexdem win, issufeɣ-d yiwen deg ipyunen-is. Lmi d nnuba umexluq-nni, issufeɣ-d daɣen apyun nnaṭnin. Ixẓer-it zawi axerraz, iḥqer-it din din. Ifaq-as aziɣ ulac deg lḥala-s, iqfel. Inna-yas: "Allah ya Rebbi, Allah!" Lackam i d-iḥerrek apyun-nni, iǧǧa-yas-d abrid i zawi d ilem i wakken ara s-ineɣ agellid-is. Akken i teḍra, ur ɛeṭṭlen ara xilla s turart, ixṣer uɣuliw-nni, irbeḥ-it zawi. Lameɛna amexluq-nni ur t-iǧǧa ara ad ikemmel ad d-ibin belli yexṣer. Yuli-t-id imir ufeqqiɛ. Inna-yas: "Ur yi-teɛjib ara turart-ayi, ad d-ussay wella ma tɛawed-as." Zawi ur ibɣi ara ad iḥbes turart dinna. Inna-yas: "Turart mazal ur tfuk ara, iyya nkemmel." Inna-yas: "Ur teɛlimeḍ ara belli fazeɣ deg turart-ayi n tiddas i yiwen ur yezmir?" Waɣzen-nni ixemmem deg wul-is, inna-yas: "Awah, waqil aqcic-ayi ur s-zmireɣ ara, yugar-iyi deg tḥerci, ur immug ara am imeḥbas-nni d-ṭṭfeɣ uqbel-is. Ilaq ad s-d-afeɣ amek ara t-ɣelbeɣ, mulac atan terwi." Iǧǧa-d akken zawi dinna, issettemtum iman-is, inna-yas: "Ad ruḥeɣ ad d-ɛelleɣ d acu ara ččeɣ." Aziɣ akka i sen-ixeddem i widak inɣa akken deg wayen iɛeddan. Iḥebbes-ihen deg uxxam-is, isseqdac-ihen, alamma d ayen yeɛya deg-sen, ad sen-d-yaf tisebbiwin s wacu ara hen-iɣleb, ad hen-ineɣ imir. Ihi mi yeffeɣ umexluq-ayi, iddem abidun ad t-id-iččar d aman i wakken ara d-isew imečči. Mi yeffeɣ, isekkeṛ tawwurt n berra, iǧǧa-d tasarut-nni nnig tewwurt. Ittkel f umeḥbus-is, yeǧǧa-t deg uxxam. Netta ladɣa zawi, issejba-d deg ṭṭaq-nni, yeẓra-d kra yellan. Iǧǧa-t lammi d ayen ijba akin ur d-ittbin ara, iɛedda ɣer usyers-is, iddem-d takurt n tfiẓẓa-nni i d-yuɣ akken deg ssuq. Win ur nessin ara d acu d tifiẓẓa, tifiẓẓa d aman iɛeqden isminṭaṭen rẓagit, tberru-yasen-d ttejra n tagda neɣ azumba imi ara tt-icelleḥ yiwen deg lǧedra. Ihi nenna-d, yerɣ usyers-nni, iddem-d takurt-nni n tfiẓẓa, isenṭeṭ-itt deg ixef n wesɣar d aɣezfan d akemlan. Iddem-d imir asɣar-nni deg ixef nnaṭnin, issufeɣ-it-id deg ṭṭaq, iweddef-it ɣer tsarut-nni, issehwa-it-id kra, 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 lammi yewweḍ ɣer tsarut-nni, s lemḥadra-s kra, kra, ittekka-s usɣar-nni akken s tfiẓẓa-nni ɣer tsarut-nni, tenṭeṭ-d zzi-s. Issuli-d imir asɣar-nni s kra kra bac ur s-tetteɣlay ara tsarut-nni, lammi tewweḍ ɣer ufus-is. Amexluq-nni mi d-iččur abidun-is s waman, ataya yuɣal-d. Dɣa yeḥbes uqerruy-is mi d-yufa ameḥbus-is ibersel ɣer tewwurt. Inna-yas: "Ansi d-tekkiḍ ay aruḥani? Yak ǧǧiɣ-k deg uxxam, tawwurt tsekkeṛ." Yerra-yas-d uqcic-nni axerraz. Inna-yas: "A gma, idaq wul-iw deg uxxam. Bɣiɣ ad ffɣeɣ ad summreɣ ad buḥreɣ. Ma d tawwurt ay tsekkreḍ akka, mačči d aɣbel ɣur-i, ldiɣ-tt-id s uṭaḍ-iw." Win imir daɣen yewhem, inɛaǧab. Inna-yas: "Awah, wayini ay yessehbel, ay yessufeɣ i leɛqel-iw." Xerṣum ulin-d, iseww-d lfaṭur, yečča alammi yeṛwa. Iɣli-d imir fell-as yiḍes d idurar, yuɣ tanumi yettqeyyil deg lawan-nni. Ihi Zawi iwala deg uxxam-nni tafergact neɣ lqefṣ n tsekrin, iɛedda iddem-d yiwet deg trictin i d-iɣlin deg iferran-nsent. Lemmi yettkel amexluq-nni, isax s yiḍes ur d-iwwi s lexber i yiman-is, ifuṛes tagnit ad s-d-irnu lɛefsa nnaṭnin. Iddem tissinit d lxiṭ, s lemḥadra ixaṭ-as arkasen-is, isdukkel-ihen i sin. Ssin akkin, iddem-d tarict-nni n tsekrin, iskeket-it deg wanzaren-is, ibɣa ad t-id-isdukkel. Taswiɛt kan ildi-d allen-is, izdi lqedd-is, ibedd-d zdat-s annect udehduh. Zawi axerraz ur irwil ara, iqqim-d zdat-s irna yettmesxir fell-as. Nni-as: "Kečči tura tettɣileḍ belli tǧahdeḍ, d ameqqran deg tmurt, yiwen ur k-yezmir. Nekk d awehhi kan ara k-d-wehhiɣ s trict-a i k-sseɣliɣ. Ha-t-aya." Win imir mi yetteddu ad t-id-iwet kan ur izmir ara, ttwaqqnen iṭarren-is s lexyaṭa-nni, iɣli d tamdeffirt. Amexluq-nni d ayen yeɛya, iɛewweq amek ara s-ixdem. I akka i akka, yufa tifrat ur telli, alamma yenɣa-t kan, yekkes-it deg ubrid. D aya kan i d-yeggran. Lammi d-yeɣli yiḍ, iɛzem-d imir ad yawi leɛmer-is. Ini-as: "Ḥeqqa, ḥeqqa, nekk mi ara d-yas inebgi d uḥdiq d uḥric, ini-as ɛerḍeɣ-t-id ad iṭṭes zdat-i deg wusu." Lammi d-rsan d lwaḥi deg wusu ad gnen, iddem-d adlis i t-icban annect-ilat am akken yeqqar zzis, kra n cwiṭ kan akka, irra iman-is am akken yettnuddum, yettfay, yebɣa ad iṭṭes. Ur iɛeṭṭel ara iqmec allen-is, irra iman-is am akken dayen d tidet isax. Netta ladɣa Zawi ifaq-as. Issenser-d iman-is s kra kra akken ur s-ifaq ara, issejba ddaw srir, yufa ijmeɛ dinna tixsayin. Iɛeddi yerra afus-is, iddem-d tameqqrant-nni deg-sent, d takemmlent, issgen-itt deg umkan-is, irra-d fell-as taduli, ssin akkin, ikcem ddaw srir, iṭelq dinna. Amexluq-nni, mi yeẓra aqcic-nni zdat-s ur yettḥerrik ara, yenna-yas: "Waqila d ayen isax tura." Ikker deg wusu, iruḥ iddem-d aqezzul annect-ilat neɣ aɛeẓẓay, iɣli fell-as s tyita. Uwet, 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 uwet. Netta ladɣa tertiqent seg texsayt-nni, ur tt-iɛqil ara deg ṭṭlam deg talast. Lammi tt-isdegdeg akkit, iruḥ ad irr aqezzul-nni. Aqcic-nni ikker-d s temɣawla, iberz-d amkan-nni, ikkes akk agaluz-nni, ayen i d-yeggran deg texsayt-nni, yuɣal almi d amkan-is yeṭṭes, irra-d taduli. Lammi d-iqqel umexluq-nni ɣer wusu-ines kan, yufa-d aqcic-nni s akken kan i d-yuki, i d-idkul, yettmiẓẓiḍ. Nni-as: "Uh, d acu d ussa-yini? Yeččur d tilkin, ur yeǧǧi netta ara deg-neɣ." Winna yeqqim inɛaǧab, yewhem, ur yumin ara ayen ẓrant wallen-is. Taswiɛt kan iserreḥ-as s leɛyaḍ: "Ad neǧleɣ, ad rewleɣ deg uxxam-ayi, maɛac ad d-uɣaleɣ!" Ittekka deg iṭarren-is irwel, ittazzal kan ittɛeyyiḍ, deg wass-nni ur d-iban later-is, yiwen ur iɛlim anda yerra. Zawi axerraz imir, iṭṭsa, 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 iɛawed anda ara issers lferḥ-is, imi d netta i iɣelben waɣzen-nni, isenǧel-at deg uxxam-is, d lawan tura ad yaweḍ ɣer usirem-is. Armi d azekka ṣṣbeḥ mi tefrari tafat, iruḥ ɣer uqezzul-nni neɣ aɛeẓẓay-nni s wacu i yenwa ad t-ineɣ umexluq-nni, iddem-it-id ɣef tayet-is, iṭṭef-d abrid-is s tuɣalin ɣer tmurt-is. Dɣa yerra ssin ssin ɣer ssraya n sselṭan, ikcem ɣur-s s tfenṭaẓit. Lemmi yewweḍ ɣur-s, ifka-yas aqezzul-nni, nni-as: "Ha-t-ay uqezzul n waɣzen-nni a sidi sselṭan, d ayen kkseɣ-awen aɣbel-is. Ayen illan zi tura xedmeɣ-t, iggra-d tura wayen illan deg tama-inek a sidi sselṭan." Lɣaci akk d yan iḥeḍren dinna qqimen dehcen, wehmen. Ma d agellid-nni daɣen yefreḥ mačči drus, imi d ayen tettwakkes fell-asen tɛekkemt tameqqrant i sen-d-izgan deg ubrid-nsen, ama i netta ama i lɣaci n tmurt-is. Ur iqqil ara imir deg wawal-is. Ifka-yas imir yelli-s i Zawi axerraz, iɛla-s tameɣra d tameqqrant, iḥḍer-d lɣaci seg yal amkan, ferḥen yid-s, hennan-as. Ihi akka aytma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-ayini. Lmeɛna n wawal ara d-nagem deg-s, ilaq ay aytma win ibɣan ad tbeddel fell-as, ad isebbeb, ad iḥerrek, ad iddu. Ad nefhem daɣen tiḥerci tif tiɣurad neɣ lqewwa, lǧehd. Win isɛan iles, xir n win isɛan lmedfeɛ. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim did-neɣ almi d dayi. Ssarameɣ teɛjeb-awen, tugmem-d zi-s aɛwin irebḥen. Ur tettum ara kan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji akked l'abonnement ijdiden. Timlilit did-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ǧǧiɣ-awen lehna.